Mam a merch, Dilys a Meinir Wyn Jones, Nebo Llanrwst. Mae'n debygol iawn bydd bob un ohonoch os da chi'n mynychu Steddfod yr Urdd, Steddfod Genedlaethol, Ffair Ia, Tafwyl, Gwylfwyd Portsmeirion neu nifer o ddigwyddiadau eraill wedi gweld y ddwy yma rhedag stondin chwaethus yn gwerthu gemwaith a fframiau cywrain yr artis arameg Meinir Wyn. Mae Nebo yn bentref ac ardal wedig tua 4 milltir uwch ben tref Llanrwst, a ffarm yn Nebo yw cartref y teulu. Mae Dilys yn gweithio ar ymredolaeth genedlaethol ers dros 30 mlynedd ac yn aelod bwrdfrydig a ffyddlon o gangen Capel Garmon. Gan fod yn llywydd y gangen llynedd, mae Dilys hefyd yn chwarae ar rhan bwysig y busnes Meinir gan baratoi a ffeintio'r fframiau, cadw trefn ar y gwaith papur a chadw trefn ar Meinir ei hun. Bu Meinir yn ddisgybl yn ysgolion Capel Garmon a Bro Gwydir, cyn mynd ymlaen i ysgol Dyffryn Conwy, ble bu'n astudio celf, cerddoriaeth a drama fel pynciau lefel A. Gwnaeth flwyddyn yng Ngholeg Menai yn gwneud cwrs sylfaen celf, cyn mynd ymlaen i Sunderland i astudio gwydir a cerameg yn y ganolfan wydir genedlaethol, gan raddio gyda dosbarth cyntaf. Teithiau i'r Unol Daleithiau i wneud preswylfa celf a gweithiau artistiaid gwahanol am gyfnod, a byw yng Nghanada am flwyddyn a hanner, yn gweithio fel artist ac yn dysgu sut i arddio. Daeth yn ôl i Gymru Nadolig 2012 a dechrau busnes Meinir Wyn yn ystod haf 2013 gan werthu mewn ambell i siop, ffeiriau gwyliau ac ar y we, gyda'i gwaith yn dod yn boblogaidd iawn mewn chydig o amser. Erbyn hyn, mae Merched Cymru'n edrych ymlaen at weld y stondin mewn digwyddiadau, ac mae paratoi ar gyfer hyn yn golygu cryn dipyn o gynllunio a gwaith manwl i'r ddwy, gyda edrychiad y stondin yn wahanol bob tro. Mae angen pacio a chofio am bob darn o'r stondin ar ddangos a gafalu am swp o hoelion, sgriws, duct tape, pinsiars, morthwyl ac ati, heb sôn am y gemwaith a'r gweithiau cywrain sydd i'w gwerthu. Mae Meinir a Dilys wedi bod mewn nifer o ganghennau ac yn ffair haf flynyddol rhanbarth Aberconwy i gynnal noson hynod ddiddorol yn deud ei hanes a dangos ei gwaith. Cafodd Meinir yr anrhydedd o gael dylunio a chreu tlysau ar gyfer dysgwr y flwyddyn a gomisiynwyd gan Ferched y Wawr. Yn Eisteddfod Sir Conwy 2019, tlysaudd yn werth i gweld gyda geiriau Myrddin ap Dafydd arnynt a gliw iaith a wel ddrws gwlad, ei geiriau yw'r agoriad. Hefyd, mae'n teimlo'n ffodus fod rhanbarth Aberconwy wedi gofyn i ddylunio a chreu tlws cof am y diweddar Maureen Hughes ar gyfer Eisteddfod Lynyddol Dyffryn Conwy yn Llanrwst ac ar y trydydd Sadwrn o Fehefin. Cafodd Meinir wersi cerdd gan Maureen yn ysgol Dyffryn Conwy am gyfnod, ac felly mae comisiwn i greu'r tlws yma yn chwerw felys iddi. O ran diddordeba, pan fydd gan y ddwy brysur yma amser sbar, maen wrth i bodda'n treidio o gwmpas warwsau, cen bethau a siopau elusen. Mae crwydro llwydlo a llan lluenni yn driblynyddol cyn tymor yr wyna ac ar ôl prysurdeb Eisteddfod. Mae'r fam a merch yn hoffi blasu bwyd a gwin da. Mae Meinir yn aelod o gorwst ac wrth i bodd yn canu bob math o gerddoriaeth. Mae datblygiad cyffroes ar droed y mywyd a busnes Meinir ar hyn o bryd. Mae di prynu adeilad ysgol Nebo, tafliad carrag o ffarm y teulu. Yno y bydd yn adeiladu gweithio ar wahân ac addasu'r ysgol yn gartre. Gan fod y slymod wedi hawlio adeilad yr ysgol, bydd rhaid newid y cynlluniau ac adeiladu'r gweithdy fel rhan gyntaf prosiect. Mae'r cyfnod clo wedi golygu fod Dilys a Meinir wedi cael amser chyfla i ganolbwyntio ar y gweithdy newydd. Meinir yn labrwr i blastrwr am wythnos a Dilys yn peintio ffenestri wedi creu gan y saer lleol dawnus Gethin Pirs ar gyfer tu mewn. Ceiwyd ysgol Nebo yn 1967 pan oedd tad Meinir yn 10 oed. Roedd taid Meinir hefyd yn llywodraethwr yn yr ysgol. Bu'n ganolfan gymunedol i'r ardal wedyn gyda sawl dathliad gwylddewi a fforti Nadolig yn cael ei cynnal yno. Ceiwyd y ganolfan sawl blwyddyn bellach cyn i Meinir ei phrynu yn 2016. Gyda'r natblygiad newydd y Nebo ei bwriad i wagor oriel fechan a chynnal gweithiau achlysurol, gan groesawu grwpiau ac unigolion yno i'w gweld wrth ei gwaith ac i weld ei chynnyrch unigryw. Y freuddwyd i'w cael agor cyn cyfnod o Nadolig ac oes rhywun am ymweld, cysylltwch ymlaen llaw. Pob llwyddiant i'r ddwy gyda'r fenter newydd.
www.meinirwyn1gair.com meinirwyn1gair@gmail.com a dim 758 4 dim 6 2 dim 9 6. Mae rywun cangen mynytho.